Khulumka ang Prasenjit Tipra Baithang24 news ni angoi joto lukurangno Bisi Kwtal Hamari Yapharo. Bisi Kwtal 2021 Baithang24 news no lukurok narok asuke hamjangma rokha phiaba 2022 Bisi Kwtal Bisingtwi narok abahike no Baithang24 mangplina narok hamjangma rodi 2022 Bisi Kwtal joto no tongthuksa to onglayo phiaba tongthuksa to Bisingtwi narok driving khaipuro hike nainungui khaiji abahike no tongthulai mane Bisingtwi jemon Bisi Kwtal lai thangka Bisi Kwtal phaimani joto lukurokno tongthuksa to onglayo phiaba jotoni koina musugo ang jotoni parents songno haike ba koina musugo aba haike Bisi Kwtal berek mane serai khna joto berek layo aba haike berek thani jotoni parents sok ni sak ni busarokno aba haike no kiro haike chanai tani hinke tongthumane Bisingtwi bike jepro driving khai apokisa living cross songoi mano hini ang sau tani hinke aba haike no tongthuksa thongni Bisingtwi serai khnai rok aba haike no bike rok driving ke living chara ke no driving khayo abon bago joto lukurokno sana musugo tongthoksa to jotin tongo haike ba Bisi burum bomno phai tongo Bisi Kwtal abhaike norok kaham ke no tongtholai di norok safety sakto safety darok norok driving khai di joto lukurokno taibo sana musugo Bisi Kwtal norok walai sule tangdi joto no Bisi Kwtal 2021 abhaike no tongtholai tongmani Tiprasa Rokno Hamari khaino norok tongmani abhaike no 2022 go jotono yapri thansa keno Tiprasa Rokno thansa keno naite haike ba joto Tiprasa Rokno ani saman ma babani saman jotono Bisi Kwtal ni abhaike no Hamari Yapharo hambai Masing siari kelayo tok setong mili kumlayo masing siari kelayo tok setong mili kumlayo tok tuti tong tong jago cak tuti tong tong jago tok tuti tong tong jago cak tuti tong tong jago kecak pate kelayo kubagiyago kecak pate kelayo kubagiyago ektal Bisi phaire